الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. D pɛgda soaba kor soaba t'a pʋʋra tilg nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne zak rãmb la sahabse la nan pʋgb bãmb ne deene ka sõng tɩ tak alkiyom daare wẽna naagd zãma kãng pʋgã rẽl la d na n pʋʋsa kelgdbã fãa keb gilli mik lame tɩ ragengrã paama taab wakat sẽn ra looge n ra sõs ne taaba émission n yaa masail aljahiliya tɩ yaa yẽnda zug la d ragda sõs ne taaba wẽnnaam sakra loogr poore tɩ wẽnnaam leb n yols wakata leb n kõd yaa tɩ leb n wa paam taab rũndã yɛs na leb sãage ne émission wã taoore tɩ wẽnnaam sã sak tɩ rũndã wã yaa yiim soaba rel la d na n basame tɩ karen-saambã pʋʋs nebã la togs raara data tɩ yaool n wa kẽesã ne wala tʋʋmdã pʋgã wẽnnaam sakra loogr poorẽ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Rẽnde d pẽgda Wẽnnaam la d kot pʋʋsg la tɩlgre n kõ tɩ zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam bãmb neb zak rãmb la b sahabse la võonã rikdb ne manegre hal n tɩg n tãag alkiyom yikri wẽnna naagd zãma bãmb rãmba. Rẽnde d pʋʋsda kelgdbã fãa kɛpɩ gilli sẽn yab rapa la sẽn yab pagba tɩ Wẽnnaam leb n yolsame n kõd yaa tɩ d leb n wa paam taaba seme de sali kɔnaata zugu n na n leb n kõ taab vẽenem Wẽnnaam sẽn yols bũmb ning n kõdo Wẽnnaam sakrã poorẽ. Rẽnd rũnnã yaa tẽne raare n zemsd ne wala wãna nabiyaam alayhi salatu wasalam hijira a yʋʋm 1445 n yaa muharrama rasmã yoobe n zemsd ne zie wã a rasem 14 n yaa yʋʋm 2013 tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩnigd laafɩ Wẽnna wa yikd laafɩ. Naam. Rel la ka leb n be ne gad n malge tɩ nindaar n wa d bãnga karen-saambã sẽn yaa ned na ninga rel la Wẽnnaam sakra loogr poore émission ning sẽn loaagã wã d sõsa ne taaba sã yaa ne wala zɩɩlmã yɛla la d leb n vẽneg yaa zɩɩlmã maane sẽn yaa soaba la zɩtbã sẽn yaa neb na ninsba la yɛl na ninsba sẽn tar tõk ne zɩɩlmã sẽn be wala tõnd tẽngã pʋgẽ kaane rẽnd n ragemda pʋlem la ne taab yaa tɩ d na n leb n wa paama taaba ne émission kãngã pʋga tɩ Wẽnnaam sã sake la taoore tɩ d nan pa leb n kẽng wala yel-kãng pʋga d miime tɩ tõnd be wakat na ninga tɩ yaa wala lis-laoongã pʋga pipi kiuugu la de tɩ yaa yʋʋm paal la tõnd sẽn be wotone wã n yaa pipi kiuug la wotone rẽl la d na n soka d karen-saambã n gese yaa sabab bʋgo n wa n kɩte tɩ b wa yãk wala kiu-kãngã pʋga paare bɩ yaa bõe sɩngame tɩ wãn to-to tɩ rãmba n yaa dat gʋlsgo t'a wa be sɩ-laoongã dĩinã pʋga Wẽnnaam sakra loogr poorẽ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Rẽnde d na n pʋʋsa nebã fãa kɛpɩ gill n yɩlme la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan d fãa kɛpɩ segl sõngo d fãa kɛpɩ la sẽn wʋme d karen-saambã sẽn baood vẽenem ne bũmb ninge Wẽnnaam sõngr poorẽ. Rẽnde sɩd yaa sɩda mikame tɩ tõnd be la wãna lisi laoongã pʋga sã n yaa ne yʋʋm paalle yaa tõnd yʋʋmda sɩngre la woto bala yaa wãna kiu ning sẽn yite la a kẽedẽ wã yẽna pipi kiuug la woto Wẽnnaam sõngr poorẽ la bãmb baooda me n kõ tɩ d kõ vẽenem sabab ninge sẽn kɩte tɩ b wa yãka ki-kãngã tɩ yẽla pipi kiuugu Wẽnnaam sõngr poorẽ. Rẽnd a sababa koɛɛ-koɛɛga goam yẽ wogdbe beene la sẽn yaa koɛɛ-koɛɛ bala mikame tɩ wãna Umar bin Khatab radiallahu anhu yẽna wakat wã moasã yẽ me ra tara wala gouverneur kɔa tɩ be raison rãmb pʋsẽ tɩ yẽ me ning beene tɩ bãmb me n get dĩinã yɛl beene la a miime tɩ wãna taoor soab me me n gʋlsda lɛtr dãmba n kõt wala gouverneur dãmba wala yɛl sãndb sẽn be beene kɔa la wa mike moasã tɩ Abu Musa al Ashari radiallahu anhu yẽ wa n gʋlsa lɛtr moasã n kõ Umar bin Khatab n yetɩ yaa sɩda yãmb lɛta wa wata tõnd nengẽ la dat ka be beene kɔa tõnd pa mi lɛtrã yile ra bʋre. Letra taa tõnd wakat bʋka. Yaa rẽnd moasã t'a Umar bin Khatab radiallahu anhu tɩ yẽna na n tigim wãna sahaabsã moasã yɩsa n na n maan b saaware n yetɩ wãna tõnd me gese, tõnd me sẽn na n gãnege wala wakat ninge tɩ yaa tõnd me wakate, tõnd me sẽn tõe n za yẽna moasã n tʋmd d wãna n tʋmd d dĩine yɛl kɔa. Yaa rẽnd moasã tɩ b na n naag taaba tɩ kẽer ye tɩ sã n mik tɩ yaa boto bɩ d maan tɩ yʋʋmda sɩngra d na n dɩka lame ne wala wãna nabiyama alayhi salatu wasalam tʋmsga b sẽn sɩnga wakat ning n na n tʋmsa wa bɩ d rɩk yẽ tɩ yʋʋmda sɩngr la rẽnda tɩ pɛdb yetɩ d rɩka kũumo tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam kũumã wã sã n pẽ la wa mik moasã tɩ Umar bin Khatabe la Ali bin Abi Talibe la zẽng sẽn pa yẽnna bãmb wa n naaga taaba wala wãna data kɔa tɩ b yetɩ wãna bal sãnd b wa n proposame tɩ b rɩk nabiyama alayhi salatu wasalam hijira wa t'a Umar bin Khatab yetɩ sẽn mik tɩ yaa woto wa sɩd yaa hijira wa la d na n dɩke bal yẽ la bũmb ninge sẽn yɩ sababu n welg sɩda la a leb n welg zĩrĩ ne taab tẽngã sʋk kɔa. Yaa rẽnd moasã tɩ b na n sɩd gãnege tɩ yaa wãna tɩ yaa hijira wa nabiyam alayhi salatu wasalam sẽn yi Maka n wa Madina la b gãnegre tɩ yẽna na n yɩ wãna data sɩngr mosã la yaa ki-bʋg mosã la b na n sɩnge tɩ b leb n leeb taab yaa tɩ kẽer yetɩ b wãna tɩ d gãnega tɩ yɩ wala Ramadaane tɩ kẽer me leb n yetɩ tɩ d gãnega tɩ yɩ wala wãna nuzul fihi alquran wala naba wana bondo afwan d maana tɩ yɩ Ramadan tɩ bala alqur'ana meng sige Ramadana pʋga la wa mikame tɩ b leb n wa zemsa taab yaa tɩ b na n maana lame tɩ yɩ wãna Muharrama kiigu tɩ bala Muharrama d sã n na n gese yẽna moasã yaa kii ninge sẽn wa tɩ Zilhija wa loogr poorẽ tɩ sã n gese Zilhija wa me yẽna yaa wãna yaa lislaambã sẽn wat n pids b zeng raoogã nuun soaba loogr poorẽ la Zilhija wa wat mosã yɩsa rẽnd jiimde yẽ la zeng rao sẽn yaa zeng rao baasdga yaa rẽnd mosã tɩ b na n yãk Muharrama tɩ yẽna yɩ kii ninge sẽn na n yɩ yʋʋmda sɩngr kiigu bala nabiyama alayhi salatu wasalam a bɛɛma man dĩin dãmba tɩ yẽ na n maana wãna hijira n wa b nengẽ tɩ yẽnd me yaa bũmb ninge sẽn yaa wãna ya hijira wa reng taoor tʋʋm kɔa. Yaa rẽnd mosã tɩ b yetɩ sẽn mik tɩ yaa woto wa Wẽnnaam me leb n pʋda lame tɩ yaa Wẽnnaam kiigu sẽn yaa losorem kiigu yaa rẽ sabab mosã tɩ b rɩk wãna Muharrama n maane tɩ yaa yʋʋmda sɩngre Wẽnnaam sõngr poorẽ rẽnda a koɛɛ-koɛɛga la woto kɔa kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan d fãa kɛp segl sõngo a pʋgẽ naam. La wẽna yɔ tɩ sɛk wẽna reega rẽla sokr sẽn na n paas yiibu d paama vẽenem tɩ sabab ning sẽn yɩ sabab tɩ b wa yãk wala cu-kãnga tɩ yaa yẽnda na yɩ pipi yʋʋmra sɩngre la masã wã yɩsa tõnd sẽn na sok n yaa yalla wala cu-kãngã wotone wã tɩ y wa tara yɩɩdlem bɩ n tar yɩɩdlem n yɩɩd wa a taabã bɩ fãa kɛb gill yaa a yembre. طيب الحمد لله رب العالمين rẽnd d sã n na n gese kem tɩ sahaab sã n wa n tũus woto wame bãmb me tike wala yɛl sãndba sẽn yi nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ n kõ vẽenem tɩ kiugo woto wa menga a tara wãna yaa Wẽnnaam kiug sẽn yee ki-zɩsgo a tara yɩɩdlem dãmba ya rẽ tɩ d sã n na n gese nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis waame yetɩ wãna afdalu siyami ba'da shahri Ramadan shahrullahi almuharram tɩ no-loeer sẽn wa n tig n tar wãna yɩɩdlem Ramadan loogr poorẽ fãa ad yaa wãna Muharrama kiugo yaa rẽnd mosã tɩ yõome yaa dalili n wilgdẽ tɩ wãna tɩ kiugo tara yɩɩdlem sẽn leb n yɛɛ yɩɩdlmã pʋgẽ ya wa le zãmb bend raare no-loeerã mosã tɩ yẽnd yaa rasem wãna kiugo rasem piig n daare la no-kãng loɛta yaa rẽ tɩ sãn na n gese hadis reegame n yɩ Abdullah bin Abbas nengẽ wẽna yarba anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nabiyama alayhi salatu wasalam amara bisawmi yawmi Ashura al-ashir min al-Muharram tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam b sagla neba tɩ b loe rasem piige n daar sẽn yaa Muharrama kii pʋgẽ kɔa yaa rẽnd moasã. Tɩ d sã n na n gese, yõ yaa raar sẽn yaa ra bedre tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam loe la leb n sagla poorẽ dãmb yaasa tɩ b loe noorã moasã. La d sãn na n gese wala no-loe ki-kãngã sẽn yaa Muharrama kiigo, d na n mikame tɩ wãna ahl sunna wal jamaa bãmb sẽn gãda to-to wã ne ahlul bid'a wã me sẽn gãda to-to wã pa yembr kɔa. Yaa rẽnd mosã tɩ d sõmba ne lislaamã t'a bãng Ashuraa wala wãna sunna wã me sẽn gãda to-to, la leb n bãnga yɛsa bid'a wã rãmb me sẽn gãda to-to, tɩ yẽ sãn wada soaba ne tũudum kɔa, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d segl sõngã pʋga. Naam. Naam, rella yãmb goma baasgã pʋgã, yãmb baasame tɩ wala sũnn rãmba bãmba sẽn fasam Asura a kiu-kãngã soaba Muharrama kiuugã pʋgã ra sẽn piige, bãmba sẽn fasma to-to wã ne bid'a rãmb fasẽn wa yaa toor-toore, tɩ sõmba ne ned fãa tɩ b gɩl t'a sõmb n bãnge sũnn rãmb fasma la a wãn to-to, bid'a rãmb fasma la a wãn to-to. Rɛl mosã wã tõnd sẽn na n sok mosã yɩsa yalla yaa wãn to-to la sũnn rãmb fasma, yaa wãn to-to la bid'a rãmba fasma Wẽnnaam sakra loogr poore, tɩ baa la ya gomda zu-raoogã menga a tara tõkr ne wala masail aljahiliya. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa ne bãnd sẽn zems yɛl na ninsba la sẽn wa n yõsg zĩigã ning ne neb na nins sẽn yaa b zɩɩlmã rãmba nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakatẽ wã. Rẽnd sabab kãng me yĩng kɩtame tɩ tõnd me rat n bao vẽenem mosã yɩsa na yɩl tɩ fo bãng gosls laoongã n bake nabiyaamã sẽn wa ne soaba la neb a taabã me sẽn wa ne soaba, tɩ yaa fasẽng na nins sẽn pa zems ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam n fasma to-to wã. Rẽnd la pipi nanda yaa ahlu sunna rãmb sẽn fasma to-to wã la tõnd baood vẽenem, tɩ Wẽnnaam sakra loogr poore d na yaool n wa sã ne wala bid'a rãmba fasẽn wa Wẽnnaam sakra loogr poore. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa sɩda tɩ tõnd émission kãngã zu-raoogã yaa masala ninge nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yõsg wãna zɩtba tʋʋma kɔa. Rẽnd na n mikame tɩ d sã n sɩd na n gese, sã n yetɩ bid'a rãmba, bid'a wã be beene me sẽn kẽ n tɩg n kẽes ned wãna wala kɩfend pʋg kɔa. Yaa rẽnd mosã tɩ d sã n sɩd na n gese, yaa masala n sɩd be kiuugã pʋgẽ mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yõsga ne zɩɩlem dãmbã kɔa. Yaa rẽnd mosã tɩ d sã n na n gese, sã n yaa ahlu sunna wal jamaa bãmb sẽn gad kiuugã modɛl ninge wã wilgame tɩ wala wãna zãm-benda raara moasã, wilgame t'a yaa raar sẽn yaa ra zɩsgo nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne sahabsã nengẽ, la ned wo ned sẽn yaa sɩd kõta n gad nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne sahabsã sẽn da be bõn ning zugo. D mikame tɩ yaa raar ninge Wẽnnaam sẽn tɩlge a yamba a tẽn-tʋʋma n yaa ned na ninge Wẽnnaam sẽn gomne annabi Musa alayhi salam yẽ ne zãma wã la Wẽnnaam tɩlgre la yaool mosã n yãndga Firaona la a faagba la a halaka n yẽ me ne zãma fãa kɛpɩ gilli. Rẽnd wilgame tɩ d sãn na n gese lafz ning sẽn yetɩ Asura a wa mosã n wilgame tɩ yaa wãna yaa sẽn yɩ wãna ashiratun, tɩ yaa wãna piign soaba lilmubalga, tɩ yaa gomd sẽn na n gome tɩ ned kam fãa fasma yella kɔa. La mikame tɩ Asura a mosã a lebga yʋʋr sẽn yaa Muharrama ra sẽn piign daare. Yaa rẽnd mosã tɩ d sã n na n gese Asura a ahlusunna rãmb nengẽ wilgame tɩ a yaa bũmb ninge tɩ yaa no-loeeb n bɩ pʋg tɩ b gãnege, t'a yaa bũmb ninge sẽn yaa wãna sũnna sẽn kenge. Yaa rẽnd mosã tɩ d sãn na n gese nabiyaamã alayhi salatu wasalam b sẽn wa n maan wãna, b sẽn wa n ta Madina, yaa b mikame tɩ yahud dãmba bãmb me ra loeta noor kɔa, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam soak b n gese y no-loeerã võor yaa bõe, tɩ b yetɩ ad yaa ra ninge Wẽnd sẽn tɩlg annabi Musa la b bõra Firaun koomã pʋgẽ wã ne zãma wã kɔa. Yaa rẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ wãna fa nahnu ahaqu wa awla bi Musa minkum, tɩ ad tõnd n sõmbe ne tõnd maan wãna kɩdme ne annabi Musa tɩlgre la tõnd n leb n yɩɩd mosã yãmb ne yel-kãens pʋʋs kɔa. Yaa rẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n loe noorã la sẽn piige la a leb n saglga poorẽ dãmbã yɛsa tɩ b loe moasã. Yaa rẽnd mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a sɩd ra yiime n gũusd ra sẽn pi kãensa no-loeebã kɔa. Yaa rẽ tɩ Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma a yeelame tɩ wãna yẽ ka yãnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a gũusd no-loeere n tar yɩɩdlem ne yɩɩda taaba n leb n yɩɩd wala wãna wala ra sẽn piige sẽn yaa wãna zãm-bend raara kɔa. Bal yaa raare Wẽnnaam sẽn maane tɩ yaa kõsgre ne nabiyaamã. A Musa alayhi salam yẽne a zãma wã fãa kepi gilli. Yaa rẽnd mosã tɩ nabiyaamã ra loetame la a leb n maan nonglem yɛs tɩ b loɛɛ. Yaa rẽnd mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam leb n kõ vẽenem yaa tɩ ad ned sã n loɛ, a paamdame tɩ b yaafa zũnuub rãmba yʋʋm tõr sẽn loog kɔa. Yaa rẽnd mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ wãna: suyamu yaumi ashuraa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sana allati qablahu. Tɩ no-loeer sẽn yaa zãm-bend raar no-loeerã, bãmb yẽ tẽedame Wẽnnaam nengẽ hakɩɩka tɩ b na n yaafa yʋʋm tõr zũnuub sẽn loog kɔa. Rẽnd yõome yaa yɩɩdlem Wẽnnaam sẽn dɩk n kõ Mohamad alayhi salatu wasalam poorẽ dãmba tɩ raara yembr no-loeebo paamd tɩ b yaa fo tʋʋm tũud tɩ yʋʋm tõr fãa kɛpɩ gill kɔa. Rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana d segl sõngo tɩ tõnd me yãnes ne a kɔa, tɩ d miime tɩ wãna d sɩd yeelame tɩ d bee Muharram pʋga, tɩ tõnd me no-loeeba a yaa wãna, a yaa rasem ninsbo sẽn wata Wẽnnaam sõngr poorẽ. Bala nabiyaam alayhi salatu wasalam b sẽn loe la b saglga, b yeelame tɩ yʋʋmd sẽn wate d na n yõsga d meng ne yahud dãmba tʋʋma tɩ b yet tɩ bãmb na n loee wãna rasem piige la ma rasem piige la d loe rasem piig la a ye maa tɩ d loe rasmã wɛ la d loe rasem piige sẽn na yɩl n yõsg yahud dãmb kɔa. Yaa rẽ tɩ bãngdb sãnd b maana nonglem tɩ fo sẽn na n loe rasmã wɛ n loe rasem piige n loe rasem piig la a ye wa yẽ n pid n tɩg n yɩɩd kɔa. La d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana d segl sõngo. D sãn na n gese roalla woto wa wilgem t'a rasmã wɛ wa a zemsda jeedi wo sẽn wata, t'a rasem piiga yaa arzũmã sẽn wata, t'a rasem piig la a yembrã yaa sibre moasã yɩsa. Rẽnd Wẽnnaam sã n kõ fo tõog tɩ fo rat n na n loe, fo loeta jeedi, vendredi, samedi, maa tɩ f tek wãna jeedi ne vendredi, maa tɩ f loe vendredi ne samedi. Rẽnda fãa sakdame Wẽnnaam sõngr poorẽ yẽ me la sẽn gãnege ahlusunna wal jamaa wɛɛngẽ. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana d segl sõngo, Wẽnnaam gũd la a wa baasd neere. Naam. Rella wẽna yao tɩ sek nafa sokr sẽn na n paas wala naasã soaba tõnd bãnga sok ning sẽn loaagã pʋgã sã ne wala ahlusunna wã bãmba fasengo sã ne wala Ashuraa masã wã. Tõnd sẽn bao vẽenem masã yɩsa yaa bid'a wã rãmb nengẽ bãmba nengẽ, bãmba fasemda Asura t'a yaa bõe buudu la bãmba fasemda lame t'a yaa wãn to-to la yaa la bid'a rãmba b leb n naaga taab bɩ b pa naag taaba. Wẽnnaam sakra loogr poorẽ. Alhamdulillah, rẽnd d miime tɩ y sã n yet tɩ bid'a tʋʋma, d na n mikame tɩ wakat wʋsgo bid'a wã pa tõe n zems taab wa baa wa n mikame tɩ tʋʋm ning b sẽn tik n tʋmd wã yaa tʋʋm yɛnga n wilgdame t'a na n yõsa taab kɔa. Yaa rẽnd moasã tɩ bala Wẽnnaam sã n pa gãneg bũmb n kõ yãmb yaa tɩ yaa yãmb yõora yam loe la yãmb dɩk n gãneg n tʋmdẽ yaa n mikdame tɩ tʋʋma baa wa yãmb tik b tʋʋm yende a pa na n yɩ wãna, a pa na n zems taab wa. Yaa wala wãna b sẽn boond tɩ gãana wa yẽna nebã tʋmda lame la pa yembr kɔa wala kũum so doosa b sẽn maanda fãa yaa bid'a rãmb wa b sẽn organisde to-to wa kɔa. Bal lɩs loongã sẽn gãneg kũum doos yaa toore tɩ tõnd me sẽn gãnega tõnd me nengẽ tɩ yaa bid'a yaa toor kɔa. Yaa rẽnd moasã tɩ tõnd sãn na n gese wala b sẽn gãnega t'a yaa ne bid'a wa sora yẽna pa yɛkd taab wakat wʋsg fãa kɔa. Yaa rẽnd mosã tõnd sãn na n gese wala zãm-benda me woto wa na n mikame tɩ bid'a wa rãmba b pʋɩ groupe yiibu tɩ d sãn na n gese yaa groupe yiib n be beene kɔa. Rẽnd a pipi groupe mosã bãmb rɩka wãna zãm-bend raara mosã t'a yaa sũ-sãams vẽnegd daare la yaa kʋʋr yãbd daare. Yaa rẽnd mosã tɩ d sã n na n gese bãngda Sheikh Islam Ibn Taimiya rahimahullah a yeela fatawa pʋgẽ yaa tɩ d bãng mosã tɩ fa saoora ta'ifatun jahilatun zalima tɩ zãma sẽn yaa zɩtb zãma sẽn yaa wẽg meng rãmb zãma bãmb mosã Asura a raare bãmb lebga neb na ninsbo imma mulhidatun munafiqa imma t'a yaa lislaama la a zãgsame tɩ Wẽnd ka be n yaa munafik kɔa wa imma dalatun gawiya maa t'a yaa ned na ning sẽn menem n kẽ weoogo tudhiru muwalatahu t'a yẽna yetɩ dame tɩ yẽna lalda wãna Alhusain bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma yẽ yetame tɩ yẽ lalldbame la a leb n vẽnegd wãna nabiyaam alayhi salatu wasalam zak rãmba lall kɔa. La mikdame tɩ wala zãmb bend raara, bãmb rɩka lame n maan wãna kʋʋr yãbre la sũ-sãams raare la kelemse tɩ beene mosã bãmb na n vẽnega wãna zɩɩlem yɛla. Wakat kãense vɩɩlem yɛl la b na n wa ne zɩɩlem yɛl bãmb yaa bʋgo, yaa wala n na n pãbd b mense yɛga la b kẽesd b futu la b wat ne pʋʋs rãmb sẽn yaa zɩɩlem kʋʋr pʋʋsgo, tɩ Wẽnnaam yaool n sagla tõndo, annabiyama alayhi salatu wasalam yaool n sagla tõndo mosɩɩb wakate. Mosɩɩba baa sige fo wakat ninge wa zĩig pʋgẽ woto mosɩɩba paalmã meng wa nabiyama alayhi salatu wasalam ne wãna Wẽnnaam sagla tõndo tɩ d yɩ neb na ninsb sẽn na n yɩ sugr dãmb mosɩɩb wakate, la tõnd tẽed keoora Wẽnnaam nengẽ, la tõnd lebsd menga Wẽnnaam nengẽ kɔa wala alqur'ana sẽn yeele: wa bashiri sabirin, tɩ b noog neb na ninsb sẽn yaa wãna sugro rãmb sũuri. Bãmb la ãn dãmba alladina sugro rãmb la neb na ninsb yaa ida asabathum musiba, musib sãn sigbo, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, b yetame tɩ tõnd fãa yii Wẽnd nengẽ, d fãa na n leba Wẽnnaam nengẽ kɔa. Rẽnd wilgame tɩ wãna bãmb rãmb maana sugri. Yaa rẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, tɩ d bãng tɩ nin-bãmb rãmba Wẽnnaam yolsg be neba, Wẽnnaam yaafa be neb rãmba, wa ulaika humul muhtadun, bãmb la kãnegdba kɔa. Rẽnd wilgame tɩ mosɩɩba paalem menga yaa woto la ãdem-biis sõm n ye wa leb n na n ges nabiyam alayhi salatu wasalam hadis rãmbã pʋga, b yeelame tɩ wãna laysa minna, ka be tõnd nabiyam alayhi salatu wasalam poorẽ dãmba, man min latmi lkhudud, wala sẽn na mosɩɩb sẽn na n sig fo tɩ f pãbd f yɛga, wa shakil juyub, la f leb n pãrsd f futi, wa daa bi da'wati ljahiliya, la fo be beene n gomd zɩɩlem dãmb goam ye. Rẽnd nabiyam alayhi salatu wasalam hadis rãmb wa me n kõ rẽnda vẽenem wa la nabiyam alayhi salatu wasalam leb n yetɩ wãna ad bãmb zãaga b menga ne ned na ning sẽn na n wa mosɩɩb sẽn na n wa sigb wa tɩ b be beene n yãbda n leebdẽ n zẽkd b koeese, la b yaa ned na ninge sẽn na n põenga a zut põeng yoodo wala zɩɩlem põengr wa ma yaa yɛl sãndb la a na n wa ne tɩ yaa zɩɩlem yɛla. Rẽnd wãnde fãa nabiyama alayhi salatu wasalam n gɩdga lame yaa woto bala nabiyama alayhi salatu wasalam hadis waame yetɩ wãna ned na ninge mosɩɩb sẽn na n sige t'a yãbd n kelemdẽ a sã n pa tuubi taoor t'a na n pa yiki taoor t'a na n pa ki alkiyom daare b na n yik lame n yɛlga bugum fũugo. Dẽn wilgame tɩ yõ ya bũmb ninge sẽn yaa wãna pʋleng sẽn yaa pʋlem beedo ne ned na ninge sẽn na n ka maana sugr mosɩɩbã meng sẽn sig fo wa. La Wẽnnaam sã n mikame tɩ b sagla tõndo mosɩɩbã paalem tɩ nabiyam alayhi salatu wasalam sagla tõndo mosɩɩbã paalem tɩ tõnd yɩ neb na ninsb sẽn na n maan sugr yaa la yeta wãn wãn mosã tɩ mosɩɩb ninge sẽn loaaga yʋʋm ka tɛka tɩ tõnd na n wa lebg n vẽnegd sũ-sãamse ne mosɩɩb bãmba. Rẽnd wilgame tɩ yõ yaa wãna yaa soitaana n faas tʋʋm kãensa n kõ neb na ninsb sẽn meneme n kẽ weoogã kɔa. Yaa rẽ n kɩ tɩ bãmb rɩk zãmb bend raara mosã n maan tɩ yaa kʋʋr yãbre la b wat ne sũ-sãams yɛla pʋgẽ, la b wat ne yɩɩla sẽn yaa sũ-sãams yɩɩla, la b leb n wat ne kiba sẽn yɩ kiba fɩɩdo n wat ne pʋgẽ kɔa. Tɩ d sã n na n ges wala kiba fɩɩd ning b sẽn na n wat ne wã b welgda wãna zãmb bend raare tɩ yaa wãna tɩ yaa pʋʋsg sẽn welg la bãmb tar n pʋʋsdẽ zãmb bend raare ned kam fãa pag fãa sõm n ninge kɩro zãmb bend raare tɩ liu-liuã fãa loetame n wat ne hadis rãmb sẽn yaa hadis rãmb sẽn pa mana kɔa sẽn yib hadis rãmbã pʋga hadis la b n yetɩ wãna tɩ yaa Juwayre an Dahake an Ibn Abbas tɩ wãna Ibn Abbas n wa ne hadis yetɩ wãna man iktahala bil uthmut yawma ashuraa lam yarmad abadan, tɩ ned sãn dɩk kiro ning b sẽn boond tɩ usmuta wa n ning wãna zãmb bend raare t'a nin pa leb n tol n zab la ye maa nin pa menemd kɔa yõ yaa zɩɩlem yɛl sẽn dɩk n kẽese zãmb benda pʋgẽ tɩ yõ pa sakde ne lis laoongã kɔa. Kadalika b waa ne hadisi liuule ye n be tɩ b boond tɩ wãna a surat sã la d biimdã pʋga tõnd ka ne a yaa wõnda wa kal kʋɩk kɔa la a pa leb n yaa boto bɩ yaa sal sanga a wõnda boto bɩ yaa koobr kɔa a yaa lim-bil sẽn zems boto kɔa. B yeelame tɩ wãna innahu awalu ta'irin soma asuraa, tɩ nabiyam alayhi salatu wasalam yeelame tɩ yĩla pipi luiile sẽn loe zãmb bend raar no-loeere. Bõ yõ fãa yɛ zɩɩlem yɛla. B sẽn dɩk n kẽese zãm-bend raara kɔa tɩ yõ ya bũmb ninge sẽn ya bɩd a wã bãmb n wa ne kazalika b leb n yãka wãna zãm-bend raara yɛsa n leb n welga toore tɩ yaa yaad kaagd daare. Bãmb kẽndame n kaagd wãna wa Husein bin wãna Husein bin Ali bin Abi Talib wãna kabra wa bãmb kẽnd n kaagda lame la b leb n yãk rãn-kãng yɛsa yetɩ pagba fãa sõm n ninga jabi rãmba la b ning wisd fãa kɛpɩ gilli la b yetɩ tɩ wisd bãmba Asʋra a zãmbenda raar wisde tɩ yaa bũmb sẽn tar baraka tɩ bala ned baa be prison t'a sã n paam wisd kãng n wisi b yiisda la prison wã kɔa la b leb n yet tɩ wãna tɩ ned sã n wis ne n wisd kẽese a tɩpda nin-bãase la zẽng sẽn pa rẽnna rẽnd yõ fãa n yɛ yɛlb sẽn wat ne t'a yaool n ka be beene sẽn yaa wãna zãm-bend raar tʋʋm yõ yõsgda ne nabiyaam alayhi salatu wasalam sẽn saglg bũmb ninga wã yaa rẽnd moasã tɩ yõ ka be beene rẽndame tɩ yaa sũ-sãams vẽnegr bala la b leb n be beene n wat ne yɛla sẽn na n wa ne wãna zũndri lislaambã ne taab tẽngã sʋk kɔa la zaba yɛla n dat n na n wa ne fitna lislaambã ne taab tẽngã sʋk kɔa tɩ bãmb rat n tike fitna kãng mosã n paam n sãbs rẽenem namba n tʋ wala sahaabsa la b zãng sahaabsa ne zĩrĩmbe koeese la fitna yɛla dũni kaan kɔa yaa rẽnd mosã tɩ sã n yaa wala lisi laoongã meng vẽenem wɛɛngẽ bõn lis laoongã zak pʋgẽ wa zãma sẽn yet tɩ b yaa lislaamba la b leb n yaa zĩrĩmbe rãmba n wat ne fitna la b leb n sõngd kɩf-n dãmba n zabd ne lislaamba ka leb n been t'a zãma bãmba sẽn yaa menemdbã kɔa bala bãmba b yaa wẽnga n yɩɩd wala khawarij nins bo nabiyaam alayhi salatu wasalam sẽn yet tɩ bãmba na n wa maana wãna yaktuluna ahla lislami wa yad'una ahla al-awthan b wẽnem meng yɩɩda bãmb rãmba kɔa tɩ bala khawarij b na n wa yɩ neb na nins b sẽn na n wa kʋʋd lislaamba la b yaool n basd rʋb tũudb kɔa rẽnd bãmba wẽnga yɩɩda rẽnna kɔa yaa rẽ n kɩt moasã tɩ b sõngda yahud dãmba la lasar dãmba la lagm-n-taar dãmba n zabd ne neb na nins bo sẽn yaa nabiyaam alayhi salatu wasalam zak rãmba la nabiyaam alayhi salatu wasalam poorẽ dãmb fãa kɛpɩ gilli rẽnd yaa rẽnd mosã tɩ b sõnga lislaam sẽn deng taoore tɩ b sã n na n ges histoire pʋga atrak rãmba ne tataare b sẽn wa n na n kẽ Bagdada b sõngbame hal tɩ b pʋ lislaambã wʋsgo la b leb n yɩ neb na nins mosã sẽn na n sãame lislaoong wa tõe n tʋmslmã sẽn wa ne bũmb ninge ne kɩtame tɩ b kʋka gas rãmb wʋsg n yõoge wakat kãense la b kʋ neb wʋsg la b yõg sãndb tɩ lebg yembs kɔa rẽnd bãmba wẽnga ne lislaamba a yaa bũmb ninge tɩ pa tõe n sõd n sa kɔa yaa rẽnd mosã tɩ wãna bãmba sẽn yaa bid a rãmbã mosã bãmb me welga yel bãmba n maand n kɔa tɩ yẽ me yaa bũmb ninge sẽn pa zems ye tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnd kõt fãa kɛpɩ yiib zĩige rẽnd bãmba me yaa neb na nins b sẽn yaa Shia wa n yaa Rafida wa yaa bãmb tʋʋm la woto kɔa tɩ d sã n na n ges mosã woto wa zãm-bend raare b sẽn maan yɛl ninga menga a yɩɩda wala gaf rãmba sẽn da gom pĩnde wa d sãn na n ges pĩnd gaf rãmba meng sẽn da gomda yaa pa t'a rũndo meng b sẽn da tʋmda wa rũndã wã menga b wẽeda menga ne bug raad menga n yetɩ bãmb rɩkda b yõ yã n tekd ne wãna Husein bin Ali ned sẽn tõe n dɩk la nis-koaf n tɩɩga yõog n wẽ kɔkɔkɔ tɩ yaa yẽ maana a meng fidao yõ fãa yaa zɩɩlem yɛl b sẽn dɩk n kẽes lislaoongã pʋga tɩ lislaoongã pa gãnega kɔa rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãagd ne zɩɩlmã yɛla Wẽnna tẽegd fãa kɛpɩ tɩrga a pʋgẽ Wẽnna yols n kõt fãa kɛpɩ gilli naam rẽnd moasã yõ yaa bid a wa rãmba yãmb sʋkame n ges mosã a groupe yembr la woto kɔa a groupe yiib n soaba mosã reelame tɩ b wãna zãmbend raare b pʋɩ groupe yiib b groupe yiib n soaba mosã yẽ yaa wãna b rɩka wala zãmbenda raare n maan tɩ yaa sũ-noog raare n yaa kɩdeng raare la kɩdeng kãng pʋgẽ mosã b lebg n kẽesa zɩɩlem yɛla pʋgẽ mosã la meneng yɛl kɔa yaa rẽnd mosã tɩ d sãn na n gese sẽn yi wala bãmb me sẽn wa ne yɛl nins bo takhsisuhu bitawassu'i fi lmakali wa zina bãmb me yeelame tɩ zãm-bend raare ned kam fãa sõm n yalga a zak rãmb rɩɩbo ned kam fãa sõm n ninge faas teedo yaa rẽnd mosã tɩ d sã n na n gese bãmb loeesã pʋga bãmb me loelame tɩ zãm-bend raare ned sã n pa tɩge n dɩ n tɩg wa fo sã n pa tõs tɩ f zak rãmb rɩ n tɩge tɩ yʋʋmda gill fãa kɛpɩ gilli pa lebd n dɩ n tɩg kɔa yaa rẽnd mosã tɩ wãna yẽ me yaa loees sẽn yaa zɩɩlem loees kɔa la b leb n welg rɩ-rãmb sãndb yɛsa tɩ yẽ yaa sẽn na n maan wãna. N yaa sẽn na n seglg zãm-bend raare n dɩ kɔa. Sẽn yɩ wala a pʋgẽ tõnd me sẽn mi wala tõnd zamaanã pʋgẽ ka tõnd mi yãame tɩ neb sãnd b menga tẽ n mi n dɩka wala kibsã pesgã zugo wa n kʋɩɩs n na n tɩ naag n dog zãm-bend raare, maa yaa karse, maa yaa bũn ninge tɩ yõ fãa yaa zɩɩlem yɛl kɔa. Kadhalika b welgda lame n yetɩ wãna t'a raara fo sõm n kʋʋ kĩini n dog wala bɛng zẽedo bɩ yaa sĩin zẽedo la yɛl zẽng sẽn pa rẽnna kɔ. Yaa rẽnd mosã tɩ bãmb me wa n kẽesa yɛla sẽn pa zemse ne wala wãna ne lis-raoongã sẽn gãneg bũmb ninge tɩ yẽna me yaa zɩɩlem yɛl kɔa. Tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan wãna segl sõngo, Wẽnna kõd yib zĩige. Kadhalika d sãn na n gese neb na nins me sẽn dɩka t'a yaa boto wã mosã, bãmb me kɩdmame n tɩg n wa ne yɛla taab yaasa tɩ bãmb nengẽ bãmb waa ne gaf menga tɩ b boond tɩ wãna tɩ zãm-bend sebre. Bãmb waa ne wãna gafo tɩ b boond tɩ zãm-bend sebre, tɩ yẽ me yaa zɩɩlem gaf kɔa, n yaa bãmb mensã ne zɩɩlem yɛla la b gãnega kɔa. Tɩ gafã pʋgẽ moasã yãmb na n yãame tɩ b wata ne wãna ne wala yɛla la kiba sẽn pa tar pa tʋl n fõg ne lis-raoongã baa ye, tɩ ned meng sã n loɛɛ sũurẽ wã menga a pa le yaa selam kɔa. Sẽn yi wala a pʋgẽ moasã b yeelame tɩ kõta wala yʋʋmda programme kɔa, wala saasa sẽn na n ni to-to bɩ yaa wala nebã laafɩ yɛla la b zags yɛla la zẽng sẽn pa rẽndã kõta gafã pʋgẽ kɔa, tɩ b mi n yetdẽ tɩ zãm-bend sebr yeelame tɩ woto n kõ raar fãa yɛl ninge sẽn na n maana pʋgẽ tɩ zãm-bend sebr n yet tɩ b maan woto. La b leb n gãneg wala wãna fodgã pʋga wala wãna lɛmpo wa b gãnega wãna yaoodo tɩ rap yaooda tɩ kam wala yõor yaood bal kɔa, koamba la nin-kẽemba, rapa la pagba, b fãa gãnegda yaood kɔa, tɩ b tõe n yetɩ rao yaa wala 63, pag yaa 34, maa b yetɩ pisi la woto woto la woto n gãneg yɛla woto n kẽng kɔa. Rẽnd wilgame tɩ yõ fãa yaa wãna yaa man yẽ dãmb sẽn na n dɩ neb arzegse ne wẽgdo. Yẽ me yaa wãna, yẽ me yaa lis-raoongã pʋga Wẽnnaam gɩdga yẽnda wa bala Wẽnnaam yeelame tɩ wãna tɩ ra wa n dɩ taab arzegse bainakum bilbatil, yãmb ne taab tẽngã sʋka ne wala yel-vɩɩd yãmb sãn na n kr ye woto bala n wẽg neb n dɩ arzegs kɔa. Yẽ me yaa zɩɩlem yɛl b sẽn kẽes wãna zãm-bendã pʋgẽ kɔa. La sika be beene tɩ wala zãm-bend sebrã woto wa a yõ ya bũmb ninge sẽn yaa wãna bãngr ninge sẽn yetɩ yaa bãng soalgda yɛl kɔa, bala yaa iddiau ilmul ghaib, yaa ned sẽn yetɩ yẽ mi n solg kɔa la mi sẽn lilli. Tɩ d sãn na n ges moasã yẽ me yaa bũmb ninge t'a yaa kõbga ye sẽn yi lagm n taara pʋgẽ kɔa, ned wa yetɩ yẽ mi sẽn wate wala beoogo bɩ yʋʋmda fãa kɛpɩ gilli. Yẽ me yaa bãngr sẽn yaa wãna sẽn yaa ilmul ghaib tɩ neb sãnd b yetɩ bãmb mii lame n togsdẽ la sika be t'a yaa lagm n taare a yiisde ned lis-raoongã pʋga tɩ ned sãn tʋmda maa a sɩd kõ sɩd ne a kɔa. Bala d sãn na n ges alqur'ana pʋgẽ yaa suratu Nam aya 75 zĩigẽ, Wẽnnaam yeela beene tɩ wãna: qul la ya'lamu man fi الsamawati wal ardi al-ghayba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Tɩ Mohamad alayhi salatu wasalam kõ poorẽ dãmb vẽenem yaa tɩ b bãng tɩ ad ned ka be sẽn mi sẽn lildi sẽn be saasẽ maa yaa tẽn-gõng poor zug kɔa, b rag n pʋʋs n pa mi menga yaa ra bʋr la Wẽnnaam na n kʋb n tɩ vʋʋg meng alkiyom daare n yeel ned kam fãa yaoog tʋʋm kɔa. Rẽnd yõ yaa bũmb ninge ahlul bid'a wa bãmb me sẽn dɩke n kẽes zãm-bendã pʋgẽ t'a yaa zɩɩlem yɛla. Yẽna la d yetɩ Wẽnnaam sõngr poorẽ d na n kõ taab vẽenemã zugu tɩ mos yeelame tɩ sẽn wa r pagd n tũud sore tɩ wãna Wẽnnaam sakr poorẽ sẽn le wat n bala d na n leb wa kell n continue ne wala zɩɩlmã yɛl sãndba nebã sẽn mi n bɩ a pʋgẽ t'a yaool n sãamda ãdem-biigã loeesa la a tõe n yɩ sabab tɩ ãdem-biigã yɩ dĩinã pʋga la soaba yaool n pa fasem kɔa. Bal sãnd b pʋgda ne zɩɩlem la sãnd b nengẽ yaa b miim la b kɩɩsdẽ kɔa. La d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãagd ne zɩɩlmã yɛla Wẽnna gʋd fãa kɛpẽ n wa baasd neere. Naam. Amin wẽna reeg rella d na wa tʋg n yãnsa wotone tɩ n beelame tɩ khairul kalami ma qalla wa dalla, del goam sẽn wa n tɩ yɩd sõma yaa sẽn yɩ koɛɛga la teesã sẽn rat bũmb na ninga wã del wẽna yao tɩ seke rel d na wa tʋg n baase yãmb me tar koɛɛg sẽn yaa yaoolem koɛɛga n na n kõ kelgdbã fãa tɩ b gilli tɩ kell n pag ne rẽnda tɩ Wẽnnaam sãn sake. Alhamdulillah rabbil alamin, rẽnd d pẽgda Wẽnnaam ne Wẽnnaam sẽn yoolse tɩ d leb n wa seg taab rũndã yasa. N leb n kõ vẽenem ninga d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kɩta yɩɩd ne nafa ne tõnd dũni-ka, la yɩ nafa wãna ned fãa kɛpɩ gill alkiyom daare. Rẽnd d sẽn na n tẽ taab bala, d pirsde taaba tɩ ned kam fãa sɩd yiki n loe noora wala zãmbenda raara d sẽn da togsda tɩ yẽ yaa bũmb ninge tɩ fo sã n loe paamda yel-sõmd sẽn yaa yel-sõm bedre. Ya rẽ la d sẽn kõ vẽenem tɩ wãna ralla woto wã, a rasmã wa yaa zedi, a rasẽn piiga yaa arzũm, a rasẽn piila a yembrã yaa sibre sẽn wata. Rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan d fãa segl sõngo, la Wẽnna kõt fãa kɛpɩ tõogo tɩ d yalsã pʋgẽ. Neb sãnd b mi sʋgdã bãmb sãn tar no-samde maanda wãna, no-samda pa tar yẽ wakatã pa loogde, la zãmbendã yẽ tara raar n loogde. Yẽ raarã sãn põsg fo sãn ka vẽer zãmbend yaasa, rẽnd yell ka be tɩ fo loes zãmbenda tɩ wãna la s leb n wa loes noor ning sẽn yaa farile no-loeesãma n dole yell ka bɩ a pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ. Rẽnd d na n pʋʋsa nebã fãa kɛpɩ gilli, la d pʋʋs kɔ-naata t'a rɩk n na gɛɛtɩ n yaa wãna semi de saliwo bãmb me neb tʋm-tʋmdb fãa kɛpɩ gilli, n kot Wẽnd n kõtba ned fãa kɛpɩ gilli tɩ Wẽnna maan d fãa kɛpɩ segl sõngo, Wẽnna kell n kẽng ne tʋʋmda taoore. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna teel d fãa kɛpɩ gilli tɩ d teel Wẽnnaam dĩine, tɩ yẽ me yaa bũmb ninge t'a yaa sababu n sẽegd da'wa wa n yɩɩd wa moẽmbã meng sẽn maan to-to wã. La d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ bãmba keoore, Wẽnna kɩta a keoora yɩ jannatul firdausi. Rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna leb n gõd n kõ sẽn wat yaa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.